En þú ert með mönnum það. Það er þetta áfangabrók sem maður er gagla. Ömmin. Það séð þessu líka. Er eitthvað laust hér? Og annars sem ég get sagt ykkur hvað er að gera á lokaprófi, það er til dæmis þegar stíð og bak og hestin stefði pyrr. Þau að sína smáfrostung, þar sem maður er lagt áherslu á að hestin hann verður að fara á mörgara heitt og ganga svona freka lítið til viðar, en samt að ganga til viðar. Síðan á að sína stökk upp á báðar hendur og á að stýna síðan á vinnum við það að nokkra reyð sjáum við að Haffi er að gera móðvaturhysinu núna. Hún ríður þá svona skáauðvöllinn eða þau geta líka ríður frá miðlinu en þau verða allan að sína að þau geta ríðir hestinum beint á opnu svæði. Það þurfum ekki endur að hafa beint til þess að geta ríðir. Síðan er að ríða slöngulínu sem stjórn sjálfkastvegi hestins, geta skipt hönd án vandræða. Og þið sjáum Óskar er líka að ríða slöngulínur á þeim gráa. Og það er svo sem misjamlega eins og sagði á að hvað hestum er komið langt í gangsetningu. En svo, og við reynum að taka þá tillit til eðlis gangla í hestunum. Hvað það er eðru og þeir sem eru alveg bara sko klárhestar, að það eru mjög fáur af þeim sem eru farnar að stíga tölt en við erum samt farna undirbúin. Og það er líka liður sem að þau eiga að sína, tölt eða undirbúning fyrir tölt. Og þetta er að sýna við slakantöm, þess að sýna fram á hestu sem er spennulaus og hann mun ekki hlaupa á stað þá maður slaka tömina hans. Þá líka sýta það í tömsambandi, það er hérna er búið að vinna í því að hestan er það þola að vera í tömsamband. Og þá verður hægt að líða hestum á bug ágætt og síðan að væri að bakka á opnarsvæði. Og eins og Óskar sýnir núna dæmis sem ég gráða hérna að hann er alveg slagur og kristign á honum. Það er ekkert sjálfsagt mál fyrir þennan hans, þannig að þó hann getur virkað svona rólegur að sjá núna þá er hefur hann nú svona aðeins reynt á Óskar af því hann er oft svo til stendur fyrst en hefur bara framast vel og þá skiptir svo miklu máli fyrir hann að hann treystir knakkanum. Og þess að segja kannski aðeins og ljósaskjóta hestinn að þá var það búið að ríða svolítið á honum þegar hann kom hérna en ekki gangsetur eða það er að segja að hann reyndar brokkaði eiginlega ekki neitt að þá hægt að ég ekki fundið neitt brokkið hann að það er ég prófað en það tekist vel hjá Jónu að finna brokkið og líka þá ágæmis eftaði á brokkið og það móða mikið sökkið þá. Þið svo stjórnum þessu sjálfkrafa, hvað er lengi að baki þeir? Þeir eru með alveg þar að fara út af að þið viljið það. Þeir vendur að vera að búta tíminu þegar henni. Já, við viljum sjá því. Það er bara að fara út þetta. Já, við erum ekki fyrir inni bara. Ég held ekki, sko. Enginn að siggi fyrir út. Það er svo búin að það er aðeins að fara inn í kvöldum. Það er svona leita samt út við brokk ennþá. Tölti svolítið, svo hægir hún að brokka þegar hún er búin að tölta vel smá stund en ennþá vill hún svona aðeins blanda saman. Móalokta hlista hann hengjala, hún er ekki farin að sína hann eftir ennþá. Ég held að sé hann ekkert mjög langt í það. Við sjáum hún er svona aðeins farin að undirbúa það hún hafi að það sé hægt að fara að ríða tölt en ekki farin að stíga með. Já, hún er fyrst. Tölta sér á sér út. Og það er nú líka reynt svolítið á Jónu með að ljósa skjóta og finna það geta ríðið brokk og stökk á honum að það vildi gert hann var svo gangsamur, hann vildi gert hann fara í skeið og í af stökkinu og svolítið erfitt að finna brokkið þannig að hann er búin að nota stökkið mikið og það er eitthvað svo það er ekki búin að klára Það gengur kjallið fyrir þetta að fræða þannig að verða bara gott í bíli og með þessi flest sem eru áhverjum.
að taka upp. Hún ekki bytta flug að ferð. Hvað er hérna allir í einu? Sérna svona?